түсінде пілді көру сіздің маңызды бизнесіңіз бар екенін немесе өте бай немесе ықпалды адаммен кездесуді білдіреді. Оны басқару немесе міну бизнестегі сәттілік пен жоспардың орындалуын білдіреді. Мұндай арман жақын арада бай және күшті адамнан жомарт сыйлық алатыныңызды болжайды. Түсінде бай безендірілген піл құрмет пен тануды болжайды. Қыздар үшін піл туралы арман көп ұзамай қандай да бір маңызды адам оларға пайдалы некеге тұру туралы ұсыныс жасайтынын көрсетеді. Түсінде пілді сатып алу немесе оған ие болу бұл пайдалы мәміле нәтижесінде жақын арада үлкен мүлікті сатып алудың белгісі. Өлі піл сізді бақытсыздыққа ұшырататынын білдіреді. Көптеген пілдерді көру, супер пайда әкелетін бизнесті қолға алсаңыз, сізді күтіп тұрған қауіптің белгісі. Егер сіз пілдер тобының сізге қарай жүгіретінін армандаған болсаңыз, сіздің өміріңізге қауіп төндіретін белгі. Мұндай арманнан кейін шытырман оқиғаларға араласудан сақ болыңыз, және ықпалды адамдардың қаһарынан аулақ болыңыз. Қазіргі арман кітабындағы піл ұйқысының мағынасы сізге достық сыйлайтын үлкен мейірімді адамды кездестіресіз. Егер піл агрессивті болса, діңімен азулары жоғары болса, ықпалды зұлым адамдардан сақ болыңыз. Олар сізге көптеген қиындықтарды тудыруы мүмкін. Өзенге шомылған піл немесе оның діңінен су бұрқақты үрлеу, сіз алдағы қиындықтардан қорқасыз, бірақ проблемалар сізді айналып өтеді. Балапандары бар піл жақын адамдарға назар аударыңыз. Ақырында сүйікті көлігіңізден немесе детективтерден бөлініп, отбасыңызбен бірге болыңыз. Миллердің арман кітабындағы піл ұйқысын түсіндіру түсінде пілге мініп бара жатқаныңызды көру, сіз өте күшті мемлекетке ие боласыз және құрметке лайықсыз дегенді білдіреді. Сіз оны абыроймен қабылдайсыз. Сіздің кәсіпорныңыздың барлық қызмет саласы сізге бағынады және сіздің үйдегі лауазымыңыз дәл сондай беделді болады. Пілдер табын көру көптен күткен шынайы әл-ауқатқа. Жалғыз піл сізге шағын бизнесті білдіреді, бірақ өте сенімді. Жайылып жүрген пілді көру сіздің мейіріміңіз бен әділдігіңіздің арқасында қоғамыңызда көтерілетініңізді білдіреді. Эзотерикалық арман кітабындағы піл тұрақтылық. Біз оны көрдік, суретке түсірдік, бұл сіздің тұрақты өмір сүру туралы арманыңыздың жүзеге асуы. Онымен жүру, оны жүргізу, тамақтандыру, мұндай арман сізді жұмыста және отбасылық өмірде қажетті тұрақтылық күтіп тұрғанын білдіреді. Ұрыңыз, өлтіріңіз, тұрақтылық күйрейді. Сіз өзіңізді діріл, тұрақсыз жағдайда табасыз.